Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 5. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 5. Nawˬ hui yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ? Maˇ yeˬ chehˇ laˇ? A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ aꞈ pa taw, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ aꞈ pa taw, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw, meuꞈ ve kaˆ ve, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, shu tiˇ shu dawˆ laˇ ve, shu fawˉ shu behˬ laˇ ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ yaw laˇ beu laˇ hk'aiˉ laˇ te laˇ ve leh, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e leˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ lehˬ, iˉ kaˆ hk'awꞈ tuˬ keu tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Iˉ kaˆ g'uiˬ ba hk'aˬ ma taˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ lo hpanˍ chiˇ veu leh, dawˇ law kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, iˉ kaˆ g'uiˬ ba hk'oˆ chehˇ taˍ ve hk'e yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo tuˬ keu leh k'a suh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ leh, dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ ve awˬ hk'aw yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ yeˬ chehˇ laˇ? A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve, maˇ yeˬ la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw hk'a dehꞈ lawˇ a nyi chaꞈ a nyi k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, g'a hpuˇ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ te ngaˬ hui yeˬ maˇ g'a law. Aˬ htoꞈ ma ve loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ loˍ ve law. Chi pa taw yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ g'a g'aˇ va ve yoˬ. 118 pawˆ biˇ ve chi ma tawˇ hiˉ leh k'awˇ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˉ leh daꞈ ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leuˉ leh daꞈ ve k'oˆ ve, chaw htaꞈ kaꞈ taˇ g'aˇ va, jawˇmawˇ kaꞈ taˇ g'aˇ va, G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ g'aˇ va k'oˆ ve, awˬ naˉ liꞈ ka naˉ ve shehˆ ka nehˉ ngaˇ leh hkawꞈ hk'aw nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ hui cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ hehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ k'ai g'a tuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yeˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ lehˬ, G'uiˬsha tiˉ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ teh ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, yeˬ chaweh huˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taꞈ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi k'oˆ guiˇ a ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca awˉ lawˉ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve ngaˬ nawˬ htaꞈ yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'aˬ maw maw vawˆ ciˇ leh yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve. Awˬ leh meuˇ k'o 100 hk'awꞈ biˇ leh teˇ pawˆ Iˉcaˆ k'awꞈ paw la ve k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'oˆ hk'e ceh ceh yawˇ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ vawˆ ciˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ ca g'awˆ ciˇ k'o, maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 24, 27 awˬ hk'aw lo haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ maˍ laˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yehˬ te ve teˇ maˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ ve awˬ ceˬ k'awehꞈ maˇ hteˇ k'o, yehˬ kaꞈ jaw-e la ve, suhˉ la ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve awˬ hk'oˆ maˇ te leh yehˬ teˇ yehˬ te k'ai maˇ g'a. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo te shiˍ shehˉ haˉ pui htaꞈ cuˇ leh te k'o yeˬ tuˬ yoˬ. Suhˆ chi g'awˇ teˇ hpaˍ, zuhˆ teˇ hpaˍ cuˇ leh te k'o toꞈ ba-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ teh taˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chi yeˬ g'a ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve mvuhˇ haw meuˆ ve pa taw yeˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ leh paiˍ ve k'o, hk'e le chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ huˉ yeˬ k'o paiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'oˆ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o cawˇ ve. K'o G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu a shu htaꞈ sheh k'ai ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh, tawˆ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ pa taw, teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o, chi ve lehˬ cawˇ leh yeˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ve, awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ pon G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ nawˬ na htaˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, awˬ caˆ maˇ cheˆ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaˇ yeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ, kuˬ cehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ cawˇ toˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ g'a cheꞈ tuˬ ve le, hk'aˬ ve teˇ hk'aˆ g'a k'ai tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ g'a nyi-a ve chi pa taw, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, nuˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ geh chehˇ k'o laˇ cheꞈ awˬ caw nyi-a ve tiˉ hpehꞈ ve maˇ cheꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hpaˆ leh yawˇ hk'aw teˇ hkeh ca te laˇ k'o lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ laˇ cheꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ-e leh cheꞈ k'ai k'o, shu maˇ ga-o ve pa taw, laˇ ve shaˍ, laˇ ve awˬ chiˇ, laˇ ve awˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ kaiˬ chehˇ ve shu geh maˇ k'ai shu a maˇ pawˇ le, G'uiˬsha maˇ ca. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ kaꞈ neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw yaw-e tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ g'a chehˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ ve, shu miˇ ma g'a te chehˇ ve le, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ, bon yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ lo nawˬ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ te g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha nawˬ geh haꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, nawˬ luˬ tuˬ maˇ te g'a. Shu lehˬ nawˬ g'aˇ hteꞈ luˬ tuˬ te tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ cawˬ kuiˬ k'o awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ yeˬ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. G'a haꞈ haˉ ve yoˬ. Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te a maˇ te a gaˇ maˇ g'a te chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh g'a te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Superman haˉ pui te leh sho te leh shu aꞈ hk'ehˆ hk'eu jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Chaw awˬ hk'aw lo ve chaw ceh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ-oˬ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ awˬ kaˍ awˬ buiˇ shaˉ naˆ chaw hui awˬ kaˍ lo tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve g'awˇ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui paiˍ tuˬ ve laˇ? Yoˇsehꞈ ehˉ dawˇ nyi, Eˇjiˇtuꞈ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve tiˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ a htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo bon yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yeˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo le co zuhˬ ha zuhˬ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ lo gaˬ awˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ laˇ taˍ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ te teh ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ awˬ kaˬ lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ le. Co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve, eˍ daꞈ ve hk'aw ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yeˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ maˇ chehˇ laˇ, yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ chaꞈ nyi leh, yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, sheh k'ai laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te g'a tuˬ leh, g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ awˬ pon hpu g'a shaiˍ cawˇ ve, mawꞈ tawˍ kanˉ awˬ pon hpu g'a shaiˍ cawˇ ve, cha taˍ ve jeˬ teˇ hpaˍ shaiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ cuˇ caˇ chehˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ leh, jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi te chehˇ taˍ ve nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw teˇ nyi ma te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha geh lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh g'a paˇ k'ai chehˇ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve co ha teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yaw ve te ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ tawˆ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'oˆ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw lo chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh, yehˬ k'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh luˬ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui gu maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ la leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'aw lo hk'aw k'awꞈ kuiˬ dawˬ ha kuiˬ hk'aw, Jawˇmawˇ awˬ pon laꞈ ka g'a te ve laˇ. Hk'a lo g'a te ve chaw ngaˬ te hpehꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o ngaˬ k'ai hpehꞈ yoˬ. Hk'a lo g'a k'ai ve chaw ngaˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o ngaˬ k'ai hpehꞈ yoˬ. Yawˇ geh chehˇ k'o, mvuhˇ naw hk'oˆ te hpehꞈ yaˇ. kuiˬ hk'aw, venˇbaˆ naˆ hoꞈ k'awꞈ ceh ve chaw hui geh g'a k'ai ve chaw, ngaˬ nyi ma ma luˬ taˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o, ngaˬ k'ai hpehꞈ yoˬ. Ha lehˬ g'a k'ai ve chaw ngaˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o, ngaˬ k'ai hpehꞈ yoˬ. Yawˇ geh chehˇ k'o, moˬ nawˬ hk'oˆ ve hpehꞈ yaˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o, ngaˬ k'ai hpehꞈ yaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh kuiˬ lo, hk'a htawˇ sha htawˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ leh, teˇ htawˇ suhˍ htawˇ yawˇ hkawˇ tiꞈ na tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh k'ai k'o,